Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Anai tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua, tui ơi Yêsu, tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 2, mơ̆ng glông 1 truh pơ 12. Khi Đức Giêsu ra đời tại Bethlehem miền Giuđê, thời vua Hêrôđê trị vì, có mấy nhà chiêm tinh từ phương Đông đến Giêrusalem và hỏi: Đức vua dân Do Thái mới sinh hiện ở đâu? Chúng tôi đã thấy vì sao của người xuất hiện bên phương Đông, nên chúng tôi đến bái lạy người. Nghe tin ấy, vua Hêrôđê bối rối vì cả thành Giêrusalem cũng xôn xao. Nhà vua liền triệu tập tất cả các thượng tế và các kinh sư trong dân lại và hỏi cho biết Đấng Kitô phải sinh ra ở đâu. Họ trả lời: Tại Bethlehem, miền Giuđê, vì trong sách ngôn sứ có chép rằng: Phần ngươi, hỡi Bethlehem, miền đất Giuđa, ngươi đâu phải là thành nhỏ nhất của Giuđa, vì ngươi là nơi vị lãnh tụ chăn dắt Israel dân ta sẽ ra đời. Bấy giờ vua Hêrôđê bí mật vời các nhà chiêm tinh đến, hỏi cặn kẽ về ngày giờ ngôi sao đã xuất hiện. Rồi vua phái các vị ấy đi Bethlehem và dặn rằng: Xin quý ngài đi dò hỏi tường tận về hài nhi, và khi đã tìm thấy thì báo lại cho tôi, để tôi cũng đến bái lạy người. Nghe nhà vua nói thế, họ ra đi. Bấy giờ ngôi sao họ đã thấy ở phương Đông lại dẫn đường cho họ đến tận nơi hài nhi ở và dừng lại. Trông thấy ngôi sao, họ mừng rỡ vô cùng. Họ vào nhà, thấy hài nhi với thân mẫu bà Maria, liền sấp mình bái lạy người, rồi mở bảo tráp, lấy vàng, nhũ hương và mộc dược mà dâng tiến. Sau đó họ được báo mộng là đừng trở lại gặp vua Hêrôđê nữa, nên đã đi lối khác mà về xứ mình. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Abih bang ƀing ta mŭt hrŏm. Lơm tơkeng Yêsu Khua ƀơi Betlehem amăng čar Yuđê, kar rơnŭk Hêrôđê ngă pơtao, anai hmâo ƀing pơjao mơ̆ng gah ngŏ truh pơ Yêrusalem, hăng tơña: Pơtao ƀing Yuđaiô phrâo tơkeng, pơpă ñu laih? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu ngă akŏ, anŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Hmư̆ anŭn, pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing huang kơtuang prŏng. Ñu pơtum pơƀut abih ƀing pô hơduah rŏng hăng ƀing nai mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô laih? Gơñu laĭ laih: Ƀơi Betlehem, čar Yuđa, kar kơ pô pơhiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem, lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu anet hloh amăng tum ƀun Yuđa, kơyua dah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu amra kiă rai phung Israel ƀôn kâo. jrao, laih anŭn amăng tơlơi rơbơi, Yang Hiam pơtao kơ ñu, anăm klă kơ Hêrôđê ôh. Anŭn gơñu rŏ jơlan pơkŏn glaĭ pơ čar gơñu pô. Mơ̆ng gah ngŏ anŭn gơñu rai kơkuh kơ ñu. Bơni kơ abih bang ta mŭt hrŏm amăng hiăp Adai, samơ̆ ta iâu laĭ tui, hơdip laĭ tui mŭt hrŏm. Hrơi anai ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô pơjao, ƀing pô wơ̆t pơƀuh pơrơđah, ñŭp ta mŭt hrŏm amăng tơlơi anai. Gơñu jing ƀing pô hơdip rơgơi thâo tha biă mă. Gơñu lăng ĕp pơtŭ pơgah rơngit hăng mŭt hrŏm mă bruă hrŏm hăng ƀing pơtao, ƀing pô pơtao tơlơi anŭn mơ̆n. Ñu lăng, ñu ĕp tum tơlơi anŭn, ñu hơdip tui hla tui jơlan đaŏ hăng jơlan kơnuk kơna anai, pơgah ƀing sa anai. Lơ̆m ƀuh pơgah ƀô̆ pơtŭ tơlơi anŭn, ñu thâo ñu ƀuh tơlơi anŭn hmâo pô pơklaih ñu rai. Amăng hiăp Adai čih laĭ, kơ abih bang ƀing ta, ta mơ̆ ta hmư̆ laih, ta pơđŏk rai, mŭt hrŏm laih. Tum tơlơi ta mơ̆ ta hla tui tơlơi anai ñu ƀă. Amăng hiăp Adai čih laĭ, gơñu pŏk hĭ hip pơyơr brơi kơ mơmơi mah, čơbao, jrao. Mah mơ̆ng đưm dih hmâo jing pơgah tơlơi yôm hơgit biă mă, kar anai tŭ kar anai mơ̆n. Brơi kơ tum mă anai brơi kơ ƀing pô pơtao đôč, pơgah ană plơi, ƀôn plơi, ƀu hmâo ôh. Tơlơi anai, mă anai, čih laĭ, gah anai Yêsu Khua ñu jing pô pơtao. Mơ̆ ta tal dua, čơbao. Čơbao gơñu yua amăng bruă hơduah. Gah čơbao pơ anai, đah mơ̆ čih laĭ tơlơi pơư pơang hăng kơkuh kơ Khua Yang Adai. Mŭt hrŏm amăng tơlơi anai ta mơ̆ ta thâo ta hluh. Mơmơi čơđai anŭn jing Khua Yang Adai. Mơ̆ ta tal klâo, jrao. Jrao đah mơ̆ anai jing đah mơ̆ anai pơklaih ƀing pô dŏm ră. Kar anai tŭ ta anai ta ƀuh tơlơi anai mơ̆n. Pơgah anai mŭt hrŏm hăng pơgah anai lơ̆m ta ƀuh pơƀuh ƀing pô rơgao lŏn tơnah. Tơlơi anai čih laĭ brơi kơ tơlơi kơnuih Yêsu Khua hăng pơgah tơlơi djai Yêsu Khua tơdơi anai. Mŭt hrŏm amăng tơlơi anai, đah mơ̆ ta ƀuh tơlơi čuă ĕp ƀing pô pơjao lăng Khua Yang Adai pơrơđah brơi kơ mơnuih mơnam. Khua Yang Adai jak iâu kơ abih bang ƀing ta. Mŭt hrŏm hăng ƀing Yuđaiô mơ̆n, ƀing pô ƀu hmâo đaŏ mơ̆n, mŭt hrŏm đah mơ̆ čơkă tŭ tơlơi pơklaih. Tum tơlơi anai đah mơ̆ anai ta pơmĭn glaĭ. Tŭ ta anai ta rai mŭt hrŏm ta pơyơr tơlơi hơgĕt brơi kơ Khua Yang Adai. Ƀing pô pơjao rai đah mơ̆ gơñu pơyơr kơ Khua Yang Adai mah, čơbao hăng jrao. Jing tơlơi yôm hơgit biă mă. Tŭ ta anai ta rai mŭt hrŏm amăng tơlơi anai ta pơyơr kơ Khua Yang Adai tơlơi anai. Hmâo mơ̆ tơlơi hơgĕt yôm hơgit? Ta pơmĭn glaĭ. Gơñu nao rai đah mơ̆ pơyơr kơ Khua Yang Adai hmâo tơlơi anŭn pơgah ta. Ta rai đah mơ̆ ta mŭt hrŏm tơdơi anai. Čơđai mơmơi nge Yêsu ñu tơkeng hrơi anai, ta hmâo tơlơi hơget pơjing kơ ñu. Mơ̆ ta tal dua, mơmơi nge pơgă tơkeng amăng atông rơ̆k. Ñu pơrơđah brơi pô ñu brơi kơ ƀing pô pơjao. Thâo ƀing pô thâo hơdơr thâo thâo biă mă, mơ̆ hrŏm hăng ƀing pô wai triu amăng tơlơi anŭn mơ̆n. Mơ̆ hrŏm hăng abih bang ƀing ta jing pô khua, ană Khua Yang Adai. Kâo pơrơđah ñu amăng tui mai tui dŏng dŏ jum dar hăng kâo. Ta kâo hơdip hiam mă, đăm mơ̆ jing rơđah amăng tơlơi hiăp Adai čih laih. Ƀing pô pơjao ƀơ̆ mơmơi nge Yêsu song gơñu bŏk laih amăng jơlan pơkŏn. Ƀơ̆ Khua Yang amăng tơlơi đaŏ gưt, ta ră tŏ jơlan hơget đăm mơ̆ ta hla tui ñu. Tơlơi nge đăm mơ̆ gum ta thâo hăng ñu, lăng ĕp yŭng sem tum tơlơi jơlan ta, đăm mơ̆ ta ƀuh Khua Yang, amăng Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip ta pô. Pơlĭt amăng tơlơi ƀing pô pơjao čơkă tŭ ƀuh Khua Yang Adai amăng hrup gơñu ƀuh čơđai mơmơi Maria hăng Yôsep dŏ amăng atông rơ̆k tơlơi anŭn amăng tơlơi hơdip pơgă ƀing ta hmâo hơdip hiam mă arăng hrup kơ čơđai mơmơi hăng amĭ Maria, ơi Yôsep amăng tơlơi hin dŭ. Tŭ ta anai ta dŏ amăng tơlơi hin dŭ, samơ̆ ta pơmĭn hiam mă. Lăng ĕp yŭng sem tum tơlơi jơlan mơnŭn đăm mơ̆ ta man sang prŏng, hmâo amăng sang ta hmâo gơnam, samơ̆ amăng pran jua ta hmâo kơkuh Khua Yang Adai. Mơ̆ hrŏm ta pơmĭn glaĭ amăng hrơi anai, ta kơkuh kơ Khua, brơi Khua pơpŭ pơrơđah, brơi abih bang ƀing ta mơ̆ hrŏm amăng jơlan anai, amăng tơlơi đaŏ gưt anai, abih bang ƀing ta čơkă tŭ tơlơi mơ̆ng hiam amăng tơlơi đaŏ gưt, ta kơkuh pơrơđah. Yang ni pô pơpŭ pran jua.